Steve ne ejirani yane, nigo abwate oborwaire bwa gokorora, are gokorora sana. Nabo tware gocha engaki enyinge are gocha gocha goisiekera nyomba, anarete gocha karure egasi, iga agokora trasho. Iga are gocha, buna agosoa iga, osieke echabi ya igoro na eya inse, osoa nyomba eywo na etabia yaye anarete ekero anyure amarwa agocha osoa nyomba, tanareti gosoka sana, igo oramorore okogenda yacha naende oirana. Chingaki chinyinge nachio echio. Bono Steve nabo abere obogima obwo oborwaire bwaye obwo, lakini nabo agocha otabuka ogenda egasi. Bono mpaka buna yaikerete iga, abanto aberete nyo aberete nyomba amatuko abanto batamanyeti, lakini intwe tomaete ng'a agakora iga egasi. Bono buna bono iga ejirani yaye igo bas bono basinyaine amo nere mono, chinki chiachete komoketa, ne rimosu. Mpaka bono bachia koborania ng'aki nki bono yanyarekana rero chinki chikare mono iga ne rimusu, oche orangerie omonyeneee eploti, bagenda baigora edirisha, banyora amaene iga akorete ki? Iga asirete.